Organizasaun sosiedade sivíl Luta Hamutuk husu Polísia Nasionál, Servisu Investigasaun Kriminál, halo investigasaun ba ema deskoñesidu ne'ebé uza arma tama sentru votasaun iha Fomento 2. Polísia mínimu na'in-rua. Só ke ita mós haree katak dala ruma ladún iha imparsialidade. Polísia la iha kbiit atu kontrola. Sá tan ema hemu tua lanu tama iha laran halo destruisaun mós ita nonook de'it. Ne'e ladún di'ak. Tanba hanesan akontesimentu iha Fomento iha ne'ebé, informasaun ne'ebé mak ita hetan ne'e katak ema sira ne'ebé mak hakarak duni hanesan dezakredita kandidatu balun, liuliu númeru 6 ho 8. Entaun, ema lanu ho lanu, bainhira foti sai númeru ida-ne'e, ne'e hanesan halo soe piadas. Rai tiha de'it ka, haluha tiha de'it. Entaun, ho linguajen ne'ebé mak la provokativu. Em vez prezensa polísia iha ne'ebá, sira bele halo atuasaun. Sira mós nonook, la hatene tanba saida, sira ta'uk ka tanba saida. Entaun hakarak ka lakohi, ema nia apoiantes rasik mak halo intervensaun.